Deepfake си хубавни практика со истолмакерен прогресна технологија, баш и аудиовизуелна манипулација, тај фалсификујбе, е саи керинаке, ем будрома истолмакерелпе макинакере си клјојбе, тај и вештачко интелигенција. Е дипфейк хубавне си кавенпе индивидуе, кај ва керена јели керена канче со никана на керге. Илустративно е запло таро дипфейк видео коте со украинско президенти о Зеленски, а карел е украинцон те преди немпе. О видео си не хубавно, нума дикелале и лумија ем си неко тортаро марибаскири пропаганда е русиакири, мусал и Украина тај Олег Лакере тема амала. Дипфейк технологија керол кој ек проблемо ани лумија, се бепио потенцијали таро олакоро била чо истал макериба, кобувляриба дезинформација тај пропаганда.